Tai bo phai manjak phaikha chini bwrwi bodolni advisor bai chairman, borom gwnang Sindhu Koila Jamatia, borom gwnang Suresh Debbarma. Tai bo phai manjak phaikha chini Takarjala Sobita Debbarma. Tai bo phai manjak phaikha chini Sipaijala district ni vice chairman zonal ni borom gwnang Sudev Debbarma. Tai chini YTF ni president. Nga sir je norok tini Takarjala je o community hall no tamni twi no oro program khai khe sagari. Bwskang Lok Sabha election no tini chwng tini joto Tipra Motha, YTF, TWF, joto leaders tei chairman, vice chairman, monitoring body ni, tei sub zonal ni chairman, vice chairman, borokni joto committee soho chini Tipra Motha ni jara senior leaders joto no tini chwng tini kaisa phainai bwskang ni Lok Sabha ni tini kok chaplaimung panda khlaikha. Tini ni bisingo chwng voter list o bangnai chini uansukmung Bubagra chwngno jehaisa chwng abono samung tangnai. Bubagra jehetu chwngno sakha Tipra Motha bai BJP jut wngkha, chwng ei jagao 12 Takarjala BJP ni 100 ni bisingo chwng 100 no vote rwnai margin kwbang bai kwplai khlai rwnai. Aboni chwng tini kok sablai tongmani. Bwskang naharmung tong bahai rok nongni? Bahai rok samung khlai tongno bwskang naharmungo? Bwskango chwngno Bubagra je dagimani chwng hai kheno tangnai, chwng o kokno sai tongo ta. Bubagra jodi chwngno sa hwnkhe BJP bai kwthai samung tangnai hwnkhe chwng tangnai. Ar Bubagra chwng to automatic sajak, chini party strength bo chwng tangnai, BJP bai bo chwng samung tangnai, hai phano chwng sompurno BJP no khibiya, borokno bo concern o tongnai. Chini 12 Takarjala jehetu chwng Tipra Motha tongmani ba. Chwngno je kono meeting misil khlainai, chwngno vote collect khlainai, chwng BJP no kwbang ri roknai ta. Chini media no. Chwng BJP bai alliance wngmani abo to chwng chini demand base naharwi se chwng wngo. Chwng chini demand manai hwnkha ba chwng ma wngnai ble. Tabuk kendro sorkar bai chwng already accord sign wngwi phaijak. Chini bwskangni je demand rokno success khainani bagwino chwng tabuk, chwng bwskangni o Lok Sabha o jehetu Maharaj saka BJP bai chwng kwthalaiwino chini oro Tripura ni wngwi khoroknwi MP chongwi rohornai, kwbang vote bai kwplai khlai rohornai hwnwi Maharaj jehetu sai tongmani ba chwng bwskango himwi tongo. Program khaimani jagani mung wngkha Takarjala Community Hall. Tini chwng YTF, TWF, Tipra Motha ni leaders rok tei VC ni monitoring body rokno twi simino chwng tini koksa panda wngo. Oro mane joto aswk borok tini chwng manjakya, je leaders rok bai simino chwng tini kok saklaimung panda. Tini nwng panda soto phai manjak phaiya tini aro? Chini oro phai manjak phaikha chini 12 Takarjala ni borom gwnang MLA Biswajit Koloi phaijak, chini TWF ni advisory committee ni vice chairman Sindhu Kunya phaijak, chini block president tongo, tei joto leaders rok, area ni joto leaders rok no tongo. Asa khoroksa khoroksa mung sanani to kwbangma no chini joto leader hwnkhe. Chini mung wngkha Sudev Debbarma, ang Sipaijala zonal ni vice chairman.